صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. ДӀадахача пӀаьраска дийнахьа вай хьоахадаьдар цхьан-шин пӀаьраска дийнахьа вай дезала вай доал де дезалга, цу дезалашта юкъе даьнна латташ долаш дола ийрча гӀулакхаш дӀадаха дезалга, маларца дале, озарца дале, воча гӀулакхашца дале. Амма бакъда да-нана цу дезалга хьажар духьала укх хӀамах юхавала аьннадар аьнна кхоачам бац, цу дезалца беш бола болх хьаькъале болаш вай ца бой. Дино яхача беса вай ца бой. Иштта цу бусалба дино вайга хьакхайкадечунах да-кх, малагӀа да цу хьай дезала уллув латташ бола новкъостий, дика бараш хургболаш, дикачарца из дӀаветталургволаш, дикачарца гӀулакх леладергдолаш, из хӀама хьоахадергда вай. Цхьаболча наха хьоахаду, мишта хьоахаду? Из новкъост дуненах, дунен чу хьох кхетар, Дала хьона хьахьожаваьча беса да из. Да-нана хьога харж йиш яц, воша, йиша хьога харж йиш яц. Из мо мара новкъостий Дала хьабеннараш ба яхаш, иштта къамаьл деш ба цхьабараш. Амма бакъда из бакъ доацилга хьахайт вайна Къуръан аятас. МалагӀа Къуръан аят да из? Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, махьшаре, ший къинош хьагучадаьлча, ший новкъостас шийна хьалха даьха во хӀамаш хьагучадаьлча, кхайкаргва из, йоах, е саг доттагӀа ца а веш, Ӏийна валар со, аьнна. ТӀаккха е саг доттагӀа ца а лоацаш Ӏийна валар со яхаш из хилча, из доттагӀа хьона язва хьавайташ вац, Ӏа Ӏайха хьахоржаш ва из. Цу хӀаман тӀа а тайжа, доттагӀа моллагӀа хьакхаьчар сона хьахьожав ца а яхаш, доттагӀа дикагӀвар харж веза. ДоттагӀа новкъост дикачунца оагӀув бехк беза. Цунах дола хӀама хьоахадергда вай тахан. Дала Къуръан тӀа йоах: «الأخلاء يومئذ», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа доттагӀий, «بعضهم لبعض عدو». Кхоана доагӀаргдола къематди хьаэттача, цхьабола доттагӀий вокх доттагӀий моастагӀий хинна дӀаоттаргба уж, йоах. «إلا المتقين», Даьлах кхерараш мел боацараш. Царех моастагӀий хургбац, амма бакъда Даьлах ца кхераш хьахинна болаш бола доттагӀий бий, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цхьабараш цхьачарна моастагӀий хинна дӀаоттаргба уж, йоах цо. Вай Ӏохьоахадаьча аят чухьа Дала вайна хьахайт, укх дунен чу вӀаший дукха безаш, вӀаший новкъостий хинна нах, «ينقلبون في الآخرة أعداء», моастагӀий хинна къематдийнахьа дӀаоттаргба уж, «لعظم أهوال يوم القيامة», къематдийнахьа царна бӀаргагуш йола унзаро йоккха йоландаь. «وشدة خوفهم», кхерабалар чӀоагӀа хургда царна, «فيها», цун чухь. «ويتباغض», вӀаший эгӀазбаха болалургба, «كل خليل كان في الدنيا على غير تقى مع خليله». Даьлах кхераш воацаш, хьай доттагӀал Ӏа леладаь волаш вола доттагӀчоа эгӀаз ухаш хургба уж. ХӀана аьлча, «لأنه يرى أن الضرر قد دخل عليه من قبل خليله». Къематдийнахьа гучадаргда цунна, ховргда цунна, йоах, шийга кхаьча долаш дола во хӀама доттагӀага дӀаденилга. Цу доттагӀчо е во хӀама делахь яхаш, цо мерза деш, е цо деш бӀаргагуш, е цо хьалхадоахаш, ше деча во хӀамах, из доттагӀа бахьанца из во хӀама хьа а даь, тахан ше жожагӀате ваха, шийна Ӏазап лургдолга бӀаргадайча, из эгӀазло совъяргья цунна, йоах, доттагӀчунца йолаш. «إلا المتقين», Даьлах кхерараш мел боацараш. Дала царех долда вай. «فإن مودتهم», уж вӀаший дукха безар, «بينهم في الآخرة، تبقى بينهم في الآخرة», къематдийнахьа юхе дусаргда из. «وينتفع كل واحد منهم بصاحبه», хӀаране ший новкъостаца къематдийнахьа пайда эцаргба. ХӀаране яхаргда: хьо бахьанца Даьла хьоахавеш хилар вай, хьо бахьанца Ӏа хьалхадаккхарах сагӀа далар аз, хьо бахьанца маьждиге вера со, хьо бахьанца воча хӀамах юхакхийттар со, Ӏа сона деча хьехарах, Ӏа сона деча диках тахан Дала ший ниӀматашка кхоачаш ва со яхаш, вӀаший дукха безар совдаьнна хургба уж доттагӀий. Дала царех долда вай. المتقون, Даьлах кхерараш малагӀаш ба уж? هم الذين, уж ба уж, يقومون بحقوق الله, Даьла хьакъ дӀалуш бараш ба уж. Шоай ламаз долаш, марха долаш. وحقوق العباد, наьха хьакъ дӀалуш бараш ба уж. Ӏа Даьлаца хьай оагӀув тоае, нахацара Ӏа оагӀув ийрча йой, толхайой, кӀалхарваргвац хьо. Нахацара оагӀув тоае, Даьлацара оагӀув Ӏа толхайой, тӀаккха кӀалхарваргвац хьо. Хьа тоае езар шаккхе оагӀув я. АллахӀацара оагӀув тоае еза хьа, нахацара оагӀув тоае еза хьа. يجتمعون على طاعة, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа вӀашагӀбетталуш бараш ба уж, ويتفرقون عليها, цу Даьла везара тӀехьа, Далла мутӀахьа хилара тӀехьа юха дӀа-хьа къоасташ бараш ба уж. لا يغش ولا يخون بعضهم بعضا. Цхьачар шоллагӀчарна тийша болх а ца беш, оапаш ца бувцаш бараш, уж ба уж Даьлах кхерараш, йоах. Дала царех долда вай. إن حصلت من أحدهم, шоайх цхьаннегара, معصية, Ӏаьса хилар царна хьагуш дале, ينهاه أخوه, вошас дӀаоал, е ма де йиш яц хьона, аьле. Ер Ӏаьсале я хьона. وفي ذلك, цунгахь, хьай бусалба воша бӀаргавайча харц хӀама хьадеш, Ӏа из юхатохаргахьа, إعانة لأخيه المؤمن على الخير, дика хӀама хьадара хьай вешийна Ӏа деш дола гӀо да хьона из, йоах цо. والنفس, сага дегӀ, вай дегӀамаш, сага дегӀ. من شأنها, цун белхах да-кх, المحاكاة والتشبه بصفات من قارنها، فصحبة الغافلين سبب لحصول الغفلة. Сага дегӀа оамал мишта я? Из дӀатарлуш ва хьона, йоах. Сенна тарлу из? Ший доттагӀал леладеш сага дӀатарлу из, йоах цо. Хьоца лелаш вола саг вий, цунна дӀатарлуш оамал я сага. ГӀапал волаш вола сагаца цхьана Ӏа доттагӀал леладой, гӀапал яхар, дика хӀама хьа ца дара, цхьа сагота воацаш, дика хӀаман тӀехьа сутара воацаш. سبب لحصول الغفلة, хьо из морг хьахаре, хьо а хул хьона, йоах, гӀапал волаш цу дикача хӀаман. وقال الإمام مالك, аьннад: لا تصحب فاجرا, къа деш вола саг вий, цун новкъост ма хилалахь, аьнна. لئلا تتعلم من فجوره, цо деш дола къинош Ӏомадергда Ӏа, аьннад цо. Уж Ӏомадергдоацаш, къа деш вола сага новкъост ма хилалахь, къа деш вола сага хьо новкъост хуле, къа деш хургва хьо, Ӏомадергда Ӏа цунгара из, аьнна. Ибн Рушда йоах: لا ينبغي, тоам бац, أن يصحب إلا من يقتدى به في دينه وخيره. Хьо цун дина, цунгахь долча дикача хӀамана тӀатовжа мегаргволаш вола сагаца мара новкъостал леладар тоам бац хьона, йоах. Цунгара хьайна хӀама хьаӀомадергдолаш, цун динагӀа хӀама Ӏомадергдолаш, цун дикаленагӀа хӀама хьаӀомадергдолаш вола саг вий, цунца цхьана гӀулакх леладе мара тоам бац хьона. ХӀана аьлча, моча новкъосто саг моча вуг хьона, йоах. وإياك, аьннад цо, فإياك أن تصاحب من لا تثق به, шийх тешам боацаш волча сагаца цхьана новкъостал ма леладелахь, аьлар цо. Тешам боацача сагаца. وينبغي, тоам ба-кх, أن يكون فيمن تؤثر صحبته, Ӏа хьайна новкъост ваь лоацаш вола саг, أن يكون عاقلا, хьаькъале из хилар. Ӏа хьай доттагӀа веш вола саг хьаькъале хилийталахь. حسن الخلق, гӀулакх хоза долаш хилийталахь из. لا فاسقا, фасикъ ма харжалахь. Фасикъ малув? Дала шийна тӀадилла долаш дола декхар кхоачаш ца деш вар ва из. فأما العقل, хьаькъал-м, رأس المال, масса долча рузкъан корта ба хьона из, йоах. ولا خير, дика дац хьона, في صحبة الأحمق, Ӏовдалча сагаца хьа долча доттагӀаллагӀа дика дац хьона, йоах цо. لأنه, из Ӏовдала саг, يريد أن ينفعك, хьона пайда бе ловш, فيضرك, хьона зе дергда хьона цо, йоах. Ший Ӏаьдалах хьона пайда бе ма гӀертаргва из, амма бакъда хьона зе дергда хьона цо. وأما حسن الخلق, хьаькъал хилча далац, хоза гӀулакх долаш из веце. فلا بد منه, хоза гӀулакх ца хилча даргдац хьона, хӀана аьлча, إذ رب عاقل, дукха хьаькъал долаш вар ва хьона, يغلبه غضب, эгӀазвахача, эгӀазло хьаькъалал котъяьле, из хоза гӀулакхах ца хилар бахьанца эгӀазвахар совдаьле, хьаькъал цу эгӀазло эшаде, во хӀама хьадайташ вар. أو شهوة, е дегӀа безамца, дегӀа марзо хьаькъалал котъяьле, فيطيع هواه, дегӀа дезаш долча хӀаман тӀехьа вода хьона дукха хьаькъал долаш вар. Хоза гӀулакхаца из веце. فلا خير في صحبته, нагахьа санна хоза гӀулакхаца из веце, цунца долаш долча новкъосталагӀа пайда баргбац хьона, дика дац хьона. ومن حق الصحبة, Новкъостий хьакъах да-кх الإعانة بالنفس, новкъосто новкъоста гӀо деш хила деза, цун хьашт долча хӀамангахь, цун хьашт кхоачашдергахь. Из хьадехарга ца хьежаш цо, сона гӀо де деза, сона хӀама эш аьнна, хьааллалца хьежа ца хьежаш, цун хӀама ийшалга ма хайнгахьа гӀо деш хилар, из да хьона дика доттагӀал. وذلك درجات, даржаш да уж. أدناها القيام بالحاجة عند السؤال. Хьогара дийхача, Ӏа цун гӀулакх кхоачашдеш хьо оттар да, амма бакъда эггара дезагӀдар малагӀа да? Из эшаш волга ма хайнгахь, из деха хьа а ца вайташ, Ӏа цун гӀулакх деш хилар да. وقد كان بعض السلف, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш, цхьабараш бар йоах, يتفقد عيال أخيه بعد موته, ший доттагӀий дезал юхе бисача, доттагӀа Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа, 40 سنة, 40 шера ший доттагӀчун дезала хьал мишта да хоатташ, тохкаш, царна гӀо деш 40 шу доаккхар цар йоах. فيقضي حوائجهم, цар хьашташ кхоачашдеш, 40 шера ший доттагӀий дезалга бӀарг локхаш хулар доттагӀа, иштта бар хьалха баха болаш бола салафаш. Иштта доттагӀчун гӀулакхах да-кх كتمان السر, хьай доттагӀчун къайле Ӏа хьулъяр. وستر عيوبه, цун гӀалатлонаш Ӏа дӀахьулдер. Из бӀаргагуш вале а, къайлагӀа вале а. ДоттагӀа фу хул цох дӀакъайла воаллашехь Ӏа цох гӀийбаташ деш хилча, дӀакъайла воаллашехь Ӏа цун къайле нахага дӀаювцаш хилча. Иштта баген доал дер да хьона доттагӀчо, масала, наха цох аьнна во хӀама дале, цунна из новкъа дале, цунна дӀа ца хозийташ, из дӀахьулдаь дитар. Нагахь санна из къамаьла чувена вале, цо нагахь санна къамаьл дувцаш дале, цхьа мунашакъатал деш ва из, ца эшаш долаш дола, е гӀийбат чу вахав из, е ца эшаш дола хӀама дувца велча, из цу къамаьлах, из эгӀаз ца вугаш, кхыча къамаьла дӀатӀаваьккха, из къамаьл цунга дитийташ хила веза хьона доттагӀа йоах, хӀана, цо къа дергдоацаш. ومنها أن يدعوه بأحسن أسمائه إليه. Хьай доттагӀчох хозагӀа йола цӀи йоахаш хилар да хьона. Цунах цхьа во цӀераш ца техкаш, во цӀераш ца йоахаш. ومن ذلك أن يثني عليه بما يعرفه من محاسن أحواله من غير إفراط ولا كذب، ويشكره على صنيعه في وجهه. Из хьай доттагӀа Ӏа цун хам беш хилар да хьона, цун хозагӀа дола хьал хьоахадеш, юкъе оапаш боацаш, кӀордадайтар доацаш. Цо хьадеш долча хӀаман цунна духьала Ӏа хам беш, из хьайна дика хеталга, дукха везалга дӀаоалаш, из хилар да хьона. Нагахь санна из воаца а воацаш кхычахьа вале, цунах наха оалаш долаш дола хӀама, ويذب عنه في غيبته, из гаьна волча хана цунна тӀадоагӀаш дола хӀама юхатохаш, цунах саго во хӀама аьлча, из хӀама юхадоаккхаш хилар, из да хьона доттагӀчун белгало. Ӏа цунна беш бола хьехам, وينصحه بلطف, Ӏа цунна хьехам беча хана кӀаьда-мерза Ӏа хьехам беш хилар, из я хьона доттагӀчун белгало. ويعفو عن زلته, цун эшам, цунгахь болаш болча эшаман хьо къинтӀера воалаш хилар да хьона. Ер хӀана дац хьогахь, ер хӀана вӀаштӀехьадалац хьа яхаш, цунна дов де ца гӀерташ, хӀама дергдац, хьа вӀаштӀехьадаьнначоа хам бергба вай яхаш, цунна тӀехьа хилар да доттагӀчун болх. Иштта ший новкъост дукха везар да цунна къайлагӀа, гучахьа салам дӀалуш хилар да из бӀаргавайча. Из хьатӀавеча мажлисе цунна дӀалуш, из шийна юхе ӀогӀовеш, цун моттиг паргӀато еш хилар да. Иштта цунна хоза хетаргдолча хӀаманца цунца гӀулакх леладер да. Цунна, масала, гучадаьлча ца дезаш дола цун хӀамах, къайленах хӀама гуча ца доаккхаш хилар да. Иштта массаза цо деш долаш дола из хӀамага водаш вале, мича водаш ва хьо, мича воагӀаш ва хьо яхаш, хье кӀордавайташ хаттараш ца дер да. ХӀана аьлча цхьадар хул, цу доттагӀа вале хьа, цунна ший долаш хул, из гучадаккхар цунна ца дезаш хул. وأن يكتم سره, хьай доттагӀчун къайле Ӏа хьулъяр да хьона, ولو بعد القطيعة, цунцара гаргало хаьдачул тӀехьагӀа, масала, цхьа хӀама юкъе этта гаргало хьа хаьда яле а, хаьдачул тӀехьагӀа, дера из-м иштта вар яхаш, цун къайле ювца ца гӀерташ, Ӏа къайле хьулъяр да хьона. Хьай вешийца, цу доттагӀчунца цхьана во уйла Ӏа ца ер да хьона. Хьай тарлучча беса цунах Ӏа дика уйла лоаттаяр да хьона. Элчано йоах: «إياكم والظن», моттарах лоралелаш, йоах. «فإن الظن», моттар-м, «أكذب الحديث», къамаьлах эггара чӀоагӀа йола харцо моттар да шоана, моттарах лоралелаш, аьннад. Ибн ал-Мубарако йоах: المؤمن, иман дола саг, يطلب المعاذر, ший доттагӀчун, бусалба сага бехказло лохаш хургва, йоах, иман дола саг. والمنافق, мунафикъ саг, يطلب الزلات, цун ийша долаш дола хӀамаш, цун гӀалатлаш, уж лехаш хургва, аьннад. Дала лорадолда вай цу дакъах. Иштта доттагӀчунца болаш бола болх кхы а хьоахабергба вай, Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن ميزان الإنسان, адаман боаккхаш бола боарам, адаман узар, цун латташ дола тараз, адам узаш дола тараз, أصدقاؤه, цун доттагӀий ба. Ший доттагӀашка хьежжа наха юкъе нах, цун мах а, цун боарам оза нах. Цунна тӀатайжа йоах: فقل لي من صاحبك, хьай новкъост малув хьаала сога, йоах, أقل لك من أنت, хьо малув аз хьога дӀааргда. فالناس, адам, تعرف المرء, къонах вовзаш да адам, صالحا, дикача нахах ва из, أو طالحا, е воча нахах ва из, من خلال ما يصاحب, цун доттагӀа малув хьежача, цо новкъостал хьанца леладу хьежача, из къонах малув ва цар хьахайт. بل إن من المؤثرات الأساسية في تكوين الشخصية, сага дегӀ кхоачаш саг цох хьавергахьа, визза эздий саг хьахиларгахьа, из болх беш йола оагӀув малагӀа я? الصحبة, хьоца вола хьа новкъост ва. فإن كانت صحبة أخيار, дикача нахаца хьа новкъостал дале, أفاضت على الأصحاب كل الخير, ший новкъоста массадола дика дӀакхоачашду цо. Нагахьа санна хьа новкъостий во бараш бале, цу новкъосташкара во дар кхоач хьога. فصحبة أهل الشر, воча нахаца новкъостал леладар, داء, ун да хьона из. وصحبة أهل الخير, дикача нахаца Ӏа новкъостал леладар, دواء, дарба да хьона из. Элчано йоах: الرجل, къонах, على دين خليله, ший доттагӀчун дина тӀа хургва шоана, فلينظر أحدكم, шух цаӀ хьожалва, من يخالل, ше хьанца доттагӀал леладу хьожалва, аьннад. Вай ер хӀана ях аьлча, тахан вай дезал хьанца лелаш ба, цар доттагӀал леладер малув вай ца хьежача, уж нийсбе вай гӀертарагӀа цу наха кегабергба уж. إن صديق السوء, во доттагӀа, لو لم تجن منه إلا السمعة السيئة, цу воча доттагӀчунгара цо хьадеш цхьаккха хӀама деце а, цун во къамаьлага, цунгара хьаухаш дола во къамаьлага ладувгӀаро, لكفاك, хьона кхоачам бергба хьона, سوءا, хьо во хиларгахьа, йоах. Дика доттагӀа, لو لم يصلك منه إلا السمعة الحسنة, дика къамаьл цунгара хьахазар мара, цунгара хьадоагӀаш хьона хӀама деце а, لكفاك, цу дикача къамаьло кхоачам бергба хьона, хьо дика хиларгахьа, йоах. لو أن مؤمنا, йоах, иман дола саг, دخل, чуваьлча, إلى مجلس فيه 100 منافق, 100 мунафикъ вагӀа Ӏохайна мажлисе цхьан цӀагӀа. ومؤمن واحد, цаӀ иман дола волаш вола, мунафикъ воацаш дика саг вагӀа. لجاء, из иман дола саг хьавоагӀаргва хьона, حتى يجلس إليه, цу юкъе вагӀаш вола, бӀаьннена юкъе вагӀаш вола, цаӀ иман дола волча хьа а вена, цун юхе Ӏоховргва хьона, йоах, дика вар. ولو أن منافقا, мунафикъ, دخل إلى مجلس فيه 100 مؤمن, 100 иман дола саг ва мажлисе, ومنافق واحد, цхьа мунафикъ вагӀа Ӏохайна, масала. لا زال يمشي حتى يجلس إليه, из хьачувена мунафикъ цу 100 иман долча сага юкъе дӀа а ваха, ший моргге хьа а лаха, цу юхе Ӏоховргва хьона, йоах. ХӀана аьлча, وإن أجناس الناس كأجناس الطير. Наьха дегӀамаш оалхазарашта тара да хьона. Оалхазараш кӀал ше санна дола оалхазараш дагӀача метте дӀатӀадахе Ӏохов хьона из, йоах. Иштта саго ший морд лох. Цудухьа вайга мочарех дӀабетталургбоацаш, е саг хьатоаве, дикачох дӀакхетаргволаш, дикачунца новкъостал леладергдолаш къахьегадеза, йоах, вайга. صاحب العقلاء, хьаькъал долча нахаца доттагӀал леладелахь. تنسب إليهم, цу хьаькъал долча нахага наха вуларгва хьо, йоах. وإن لم تكن منهم, цу хьаькъал долча нахах хьо веце а, наха хьо хьаькъал долча нахаца лелае, цу хьаькъал долча нахах ва аргда хьох. ولا تصاحب الجهال, Ӏовдалча нахаца доттагӀал ма леладелахь. فتنسب إليهم وإن لم تكن منهم, цу Ӏовдалча нахах воацаш хьо хьаькъал долаш вале а, хьо Ӏовдалча нахаца лелар бахьанца наха Ӏовдалча нахах ва аьнна, царга вуларгва хьо, йоах. أكثروا من صحبة الصالحين. Дика болаш бола нах, цӀена Ӏамал еш бола солихьинашца хьай вошал, хьай доттагӀал царца леладелахь, йоах. الأموات منهم, байна бале а, والأحياء, дийна бале а. اصحب الأموات, байначарца доттагӀал мишта леладе деза Ӏа, من الصالحين, солихьинашка. بمطالعة سيرهم, цар сират, делахь цар фу леладаьд хьох, цар малагӀа дикадар даьд хьох, царна тара хургва-кх со, яхаш хилалахь, йоах. والوقوف على أخبارهم, цар дийца хабар мишта дар, цар фу йоахар, цар мишта дувцар яхаш, царна тӀатовжаш хилалахь. واصحب الصالحين من الأحياء, дийначарех а цӀена Ӏамал еш бараш хьай доттагӀий белахь, хӀана аьлча царгара дикадар кхоачаргда хьога. Элчано йоах, йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تصاحب إلا مؤمنا, иман дола сагаца мара хьай доттагӀа ма велахь, аьнна, Элчан хьадис хьаденад. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькханахьа йоах: إن من الناس, адамах, ناس, нах ба шоана, مفاتح للخير, дикача хӀаман доагӀаш долаш, مغاليق للشر, во хӀаман дӀакъовлаш доагӀаш долаш. فاحرص على هذه المفاتح, уж дика доагӀаш лаха сутара хилалахь. Цунца хьай дог хьаделаргдолаш, хьай бӀарг хьабеларгболаш, хьай лерг хьаделаргдолаш, على الخير, дикача хӀаман тӀехьа, дика доагӀаш лахалахь, дикача нахаца новкъостал леладелахь, йоах. إن كل صداقة, масса дола доттагӀа, في غير الله تعالى, Даьла духьа доацаш дола доттагӀа, تنقلب يوم القيامة عداوة, къематдийнахьа моастагӀал хургда хьона цох, йоах. Дала Къуръан тӀа йоах вайга: الأخلاء, доттагӀий, يومئذ, къематдийнахьа, بعضهم, царех цхьабараш, لبعض, цхьачарна, عدو, моастагӀий хургба хьона, إلا المتقين, Даьлах кхераш мел боацараш. Мишта? هؤلاء الذين يتبرأ بعضهم من بعض. Цхьабараш цхьачарех цӀенлургба уж. ويقول الواحد منهم, царех цхьанне аргда, يوم القيامة, къематдийнахьа, Дала Къуръан тӀа хьайоах из: يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Хьанех даь саг доттагӀа винца валарах со, из доттагӀа ваь, цунца леланца валарах со, аргда цо. ХӀана? Цу доттагӀчо хьалдаккхарах, цунна бӀарахьажарах дукха во хӀама дир аз. Цунгара хьаийца дукха во хӀама кхаьчар со, из доттагӀа винца валар со, яхаш, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа моастагӀий хургба хьона Даьлах кхерараш мел боацараш. Амма бакъда Даьлах кхерараш, из бахьанца дикадар кхаьчар сога, яхаш, из цо хьалдаккхарах дикадар дир-кх аз, яхаш, царна юкъе йола марзло къематдийнахьа совъяргья. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из доттагӀчун болх чӀоагӀа боландаь, يستعيذ في دعائه, ше дуӀа деча хана Пайхамар лоралуш хиннав, من صاحب السوء, воча доттагӀчох лоралуш хиннав из дуӀангахь. Мишта? Пайхамаро оалаш хиннад, صلى الله عليه وسلم: اللهم, Везан Даьла, إني أعوذ بك, хьоца лоралу со, Везан Даьла, من يوم سوء, воча денах лоралу со, ومن ليلة سوء, воча бийсанах лоралу со, ومن ساعة سوء, воча сахьтах лоралу со, ومن صاحب سوء, воча доттагӀчох лоралу со, воча новкъостах лоралу со, аьле, оалаш хиннад Пайхамара. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. فإن صحبة هؤلاء, дика нах безар, تورث الخير في الدنيا, дунен чу хьона дика тӀадахьаш да хьона из, والآخرة, къематдийнахьа хьона дика тӀадахьаш да хьона из. ХӀана аьлча, Дала амар даьд, صلى الله Ӏалайхи ва саллам, ший пайхамарга амар даьд, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, веза-воккха волча Дала. Дала йоах вай пайхамарга: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم». Хьай Даьлага кхайкаш болча нахаца хьай дегӀ соцаделахь, «بالغداة والعشي يريدون وجهه», Даьла юхь ловш болаш, Даьла хьоахавеш, дика хӀама хьадеш болча нахаца хьай дегӀ сабаре цига царца соцаделахь, царца хилалахь, аьнна, Дала пайхамарга амар даьд. «فيا ابن الإسلام», бусалба ди леладеш ва со яха саг, бусалба дина чу волаш вола саг. «ويا مريد الخير», дикадар ловш вола саг. «ويا سلالة الصالحين», дикача нахах ва со, солихьинашха ва со яха саг, «أنت في الناس», наха юкъе, «تقاس بالذي اخترت خليلا», наха юкъе хьа боарам сенца ба хой хьона, Ӏа хьай новкъост ваьча сагаца ба хьона, йоах. Ӏа хьай новкъост ваь уллув лоаттабеш бола нахаца, наха юкъе хьа боарам ба. «فاصحب الأخيار», дикагӀбараш новкъостий белахь, дикагӀбараш Ӏа новкъостий бой, Дала лакха а воаккхаргва хьо, наха юкъе хьо хьоахавар хоза хургда хьа. «ولا تصاحب الفساق», фасикъ нахаца доттагӀал ма леладелахь. «والفاسدين», наха юкъе халахетар доахаш, бохам боахаш нахаца доттагӀал ма леладелахь, «فتكون مثلهم», уж морг хургва хьо, йоах цо. ХӀана аьлча Ӏаьлас йоах, Даьла раьза хилва Ӏаьлана: «لا تصاحب الفاجر», къа деш волча сагаца доттагӀал ма леладелахь, аьннад Ӏаьлас. «فإنه يزين لك فعله», ший во болх хьона хоза бергба хьона цо. «ويود لو أنك مثله», ше санна хьо хилар дезаргда хьона цунна, хьога во хӀама хьадайта, из во хӀама хоза дергда хьона, къа деш волча сагаца доттагӀал ма леладелахь, аьнна, Ӏаьлас дош да хьадена. «الجليس الصالح», дика, цӀена Ӏамал еш бола нах, цӀена Ӏамал еш нах вӀашагӀкхийтача, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтача, «يأمرك بالخير», хьо царна юкъе дӀаводе, дикача хӀаманца амар ду хьога цар. «وينهاك عن الشر», воча хӀамах нахьи ду хьога цар. «ويسمعك العلم النافع», хьона пайда боабола хӀама хьахозийт хьона цар. «والقول الصادق», бакъдош. «ويعرفك عيوب نفسك», хьай дегӀа гӀалатлаш хьабӀаргадайт хьона цар. Хьай дола гӀалат дӀадоаккхаргдолаш хьо тоалургволаш, хьай гӀалатах совваккха хьо. Хьона ца эшаш дола хӀаман хьо сутара хургвоацаш, из хӀама хьога дицдолийт хьона цар. قال مالك بن دينار, ва Ӏо, йоах: «إنك», хьо, йоах цо, хьо нагахь санна, «أن تنقل الأحجار مع الأبرار», дика нахах дӀа а кхийтта, кхерий хьаийдеш, Ӏа кхерий дӀа-хьа кхахьар, «خير لك», хьона дикагӀа да хьона, аьннад Малику Динар, ва Ӏо, «من أن تأكل حلوى مع الفجار», къа деш болча нахаца мерза даа хӀама дуаш вагӀарал дикагӀа да хьона, дикача нахаца кхерий дӀа-хьа кхахьар. «إن في مصاحبة الصالحين», дикача нахаца новкъостал леладергахь, цунгахь боккха сом, беркате сом хьахул. Бухаре чу Анасах дийцад-кх, цхьан къонахчо тӀа а вена: «يا رسول الله, — аьнна, хаьттар йоах маьждиге пайхамар хьехам беш волаш, — متى الساعة, къематди маца доагӀаргда?» — аьнна. Асхьабаш Ӏоха аьлар, шозлагӀа аьлар цо: «متى الساعة, къематди маца доагӀаргда, я РасулаллахӀ?» — аьнна. ТӀаккха Ӏоха аьлар цунга, кхозлагӀа хаьттар цо: «متى الساعة, къематди маца доагӀаргда, я РасулаллахӀ?» — аьнна. Элчано цунга аьннар да, ший хьехам соцабе: «وماذا أعددت لها, цу къематден фу кийчдаьд Ӏа?» — аьнна. «حبك, хьо пайхамар везар кийчдаьд аз, وحب الله, Даьла везар кийчдаьд аз», — аьлар цо. Элчано цунна денна жоп да: «وأنت مع من أحببت, хьайна дукха безачарца кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хургва хьо», — аьлар цунга. Анаса йоах: «فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وسلم». Тхо гӀаддаха ма дацар, йоах, цу дешаца мисал чӀоагӀа, цхьаккха дешаца. «أنت مع من أحببت, хьайна дукха безачарца хургва хьо», яхаш дола дош дий, цу мисал цхьан дешо гӀаддагацар тхо, йоах. Анаса аьлар тӀаккха хьагӀатта: «فأنا أحب النبي, пайхамар дукха вез сона, وأبا بكر дукха вез сона, Ӏумар дукха вез сона, وأرجو أن أكون معهم, царца цхьана се хилар деза сона, сайна уж дукха безар бахьанца, цар санна айса Ӏамал яь веце, аьлар цо. Пайхамаро шийна везачунца цхьана хургва, аьннад пайхамаро. ТӀаккха Ӏа дика вар харжача, цунца хургва хьо. Иштта дикачаргара кхоачаш бола пайда малагӀа ба? Шоайла хьалхаваьнначоа тӀехьа дуӀа ду цар, тӀехьа маьл кхайкабу цар. Иштта дика нах безара пайда малагӀа ба? Хьадисагахь денад: في فضل مجالس الذكر, Даьла хьоахавара мажлисаш ювцача метташка. فتقول الملائكة, малейкаша аргда йоах, хьо дикача наха юкъе дӀаваха Ӏохайча: يا رب, тха Даьла, аргда цо, цу малейкаша аргда йоах, إن فيهم فلانا, цу Даьла хьоахаве хьагулбенна багӀаш бола солихьинашта юкъе хьанехк даь цхьа саг вац цу юкъе. ليس منهم, царех вац из. Даьла хьоахавеш вац из. إنما جاء لحاجة, ший хьашт долаш вена вагӀа из царца Ӏохайна. فيقول الله للملائكة, ший малейкашта Дала аргда тӀаккха: هم القوم, нах ба уж, Ӏохайша багӀараш, фу нах ба хой шоана уж, малейкашка? لا يشقى بهم جليسهم, царна юкъе Ӏохайна вагӀаш вола саг а декъаза ца воалаш бола нах ба уж, аргда. لا يحرم من الفضل, Дала царех еш йолча камоаршалонах царна юкъе Ӏохайна вагӀа саг юха ца тохаш бола нах ба уж, аргда. وإن جاء لحاجة, из Даьла хьоахаве воацаш, ший хьашта из вена вале а. ما دام جلس مع الأخيار, дикачарца Ӏохайна вагӀар цун мел долча хана, царца цхьана цу дикан юкъе вода из. فينادي, кхайкарал доагӀа йоах цу юкъе. МалагӀа да из кхайкарал доагӀар? Сигалара кхайкарал доагӀа иштта Ӏохайша багӀача нахага: قوموا مغفورا لكم, Дала шоашта гешт даь долаш хьахӀотта, аьле. ВаллахӀи, царех веце а, царна юкъе Ӏохайна вагӀар бахьанце Дала гешт даь болча наха а волаш хьахӀоттаву из, йоах. فصاحب الخير، فصاحب الخير يدلك على صاحب الخير. Дикачунца цхьана новкъостал леладелахь, дикача наха тӀанийсвергва хьо цо, йоах. Иштта пайда совбоаккхаргба хьона цо, дика нах хьабовстаргба хьона цо, дикача нахаца Ӏа новкъостал леладу, йоах. عن أبي قلالة дийцад-кх: التقى رجلان, ши къонах вӀашагӀкхийттар, йоах, في السوق, базар тӀа. فقال أحدهما للآخر, цу цхьанне дӀааьлар, йоах, шоллагӀчунга: تعال نستغفر الله, Даьлагара гешт дар дехаргдар вай, хьаюхе вела, аьлар цо. في غفلة الناس, нах гӀапал ба, базарца дунен лохаш, базар еш боахк нах, нах гӀапал болча юкъе Даьлагара воашта гешт дар дехаргдар вай, хьаоттал соца, астагӀфируллахӀ аргдар вай, аьнна. ففعلا, цу шинне астагӀфируллахӀ аьлар, аьлар цар, йоах. فمات أحدهما, цу шиннех цаӀ валар тӀаккха. فلقيه الآخر في النوم, цаӀ из веннар укх дийна чу гӀанахьа духьалвера из. فقال, цо аьлар: علمت, хьона хой, أن الله, лакха вола Даьла хилар, غفر لنا عشية التقينا في السوق. Цу базар тӀа вӀашагӀкхийтта, вай цхьана Даьла хьоахаварах, вай астагӀфируллахӀ оаларах, вай шиннена Дала гешт даьлга хой хьона, аьлар цо. Иштта цунгара хьабоалаш бола пайда ба шафаӀат кхоачаш хилар доттагӀчунгара. لو لم يكن من صحبة المؤمن إلا شفاعته يوم القيامة لكفى. ВаллахӀи, укх дунен чухь цу хьа доттагӀчунгара хьона хӀама кхоачаш ца хилча а, кхоачам бар хьона къематдийнахьа цо хьона дергдола шафаӀат. Хьасан ал-Басрийс йоах: استكثروا في الأصدقاء المؤمنين, иман дилла болаш бола нах шоай доттагӀий дукха белаш, аьннад цо. فإن لهم شفاعة يوم القيامة, къематдийнахьа царна шафаӀат да шоана, аьннад. ДоттагӀаш доттагӀчоа шафаӀат дергда шоана, йоах цо, овлияъ вола саг ва из Хьасан ал-Басри, шоай доттагӀий дукха белаш, аьннад цо. وفي ذلك, цунгахь, ما حدث به النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро хьоахадаь йихера цхьа хьадис хьоахадергда вай. МалагӀа хьадис да из? Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа адам сирата тӀа дӀатӀехьадаьлча, сирата тӀа дӀатӀехьаваьннар малув? Даькъала хиннар ва-кх из, ялсмале водар ва-кх из. حتى إذا خلص المؤمنون من النار, жожагӀатенах бусалба нах кӀалхарбаьннача хана, иман дилла нах кӀалхарбаьннача хана, пайхамаро йоах: فوالذي نفسي بيده, сай дегӀ ший бе долаш Даьлах дув буъ аз, йоах пайхамаро. ما منكم من أحد بأشد مناشدة لله, цу Даьлага кхайкаргахь шох цаӀ иштта чӀоагӀа кхайкаргаш ма вац шоана, йоах цо ший асхьабашка. Хьал Даьлага кхайкаргахь шох цаӀ иштта чӀоагӀа кхайкаргаш ма вац шоана, хьанал чӀоагӀа, من المؤمنين, иман диллача нахал, لله يوم القيامة, къематдийнахьа иман дилла нах сирата тӀа дӀатӀехьабаьнначул тӀехьагӀа Даьлага кхайкача хана царел чӀоагӀа кхайкаш цаӀ ма вац шоана, аьлар цо. Хьанна санна кхайкаргба уж, фу бахьанца кхайкаргба уж? لإخوانهم الذين في النار. ЖожагӀате юхе биса шоай доттагӀий бехаш, шоай бусалба вежарий бехаш, уж кхайкарал чӀоагӀа Даьлага кхайкаш цаӀ ма вац шох, аьлар цо. يقولون, цар яхаргда шоаш кӀалхарбаьнначул тӀехьагӀа: ربنا, тха Даьла, яхаргда цар шоай доттагӀий, юхе бисача хана. كانوا يصومون معنا, тхоца дунен чу цхьана марха кхаьба бар уж, Везан Даьла. ويصلون, тхоца цхьана ламазе лаьтта бар уж, Везан Даьла. ويحجون, тхоца цхьана хьажол даь бар уж, тхоца Даьла хьоахаваь бар уж, тхоца дика хӀамаш хьадаь бар уж, Везан Даьла, бисаб тха доттагӀий, яхаргда цар. فيقال لهم, царга аргда Дала: أخرجوا من عرفتم, шоашта вовза а вовзаш, цу жожагӀате лоацаш мел вола саг шоашта вовзар хьаараваккхал, аьнна. فيخرجون خلقا كثيرا, дукха халкъ арадоаккхаргда, йоах, доттагӀаш доттагӀий арабоахаргба. قد أخذت النار إلى نصف ساقيه, ностага ахангахьа кхаччалца жожагӀате тӀакхийтта, жожагӀато лийца хургба цхьабараш. وإلى ركبتيه, голенгашка кхаччалца жожагӀате тӀакхийтта, жожагӀато лийца хургба уж. ДоттагӀаш доттагӀашта даь долча шафаӀатах дукха халкъ къематдийнахьа Дала кӀалхардоаккхаргда, йоах. اللهم, Везан Даьла, إنا نسألك, хьогара дех оаха, Везан Даьла, صحبة الأخيار, дикагӀа болаш бола нах тха новкъостий белахь, Везан Даьла, وعيشة السعداء, дунен чу оаха йоаккхаш йола ха даькъала болча нахаца яккха вӀаштӀехьадаккхалахь тха. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.